Hola, ¿cómo están? Soy Leandro de Casa Riemer, Ferretería Industrial. Esto es cosa de ferretería y hoy vamos a ver cómo le hacemos el mantenimiento a una sierra sensitiva. Así que arrancamos. Bien, lo primero que vamos a hacer va a ser retirar la tapa y luego el tornillo y las arandelas de sujeción de disco. También vamos a retirar el protector metálico del disco. Luego colocamos nuevamente los tornillos y marcamos con un marcador la posición de la carcasa del rotor. Esto lo hacemos para que cuando retiremos la caja reductora no saquemos la carcasa. Con unos golpecitos vamos a ir sacando la caja reductora. Hacemos palanca también hasta que salga. Luego retiramos los tornillos y hacemos la misma operatoria para retirar la carcasa del rotor. Hacemos palanca hasta que salga. Luego giramos la máquina, retiramos la carcasa trasera, retiramos los carbones y con un perno vamos a ir golpeando el rotor hasta que se libere. Bueno, una vez que tenemos el rotor afuera, con una lija grano 1000 vamos a limpiar las delgas del motor hasta retirar el exceso de carbón. Luego marcamos y también hacemos con una hoja de cúter, limpiamos las divisiones de las delgas. Con la ayuda del extractor vamos a ir retirando los rulemanes del rotor y los cambiamos. Yo voy poniendo, saco uno y coloco nuevo y así sucesivamente. En la caja reductora vamos a hacer lo mismo. Con el extractor vamos a retirar el rulemán, luego vamos a retirar el anillo Seger y vamos a retirar el engranaje con el extractor. No pierdan la chavetita que sostiene el extractor porque si no va a ser complicado conseguirlo. También retiramos la tapa de la caja reductora para poder cambiar el rulemán de frente. Una vez hecho esto, ya podemos montar nuevamente la tapa, dándole unos golpecitos parejos para que calce derecha. Colocamos el engranaje, la chaveta primero, el seguro Seger y por último el rulemán. Volvemos a la máquina, montamos el rotor, luego el plástico protector de polvo y empezamos a colocar la carcasa del rotor. Ponemos los tornillos y los vamos a apretar en forma de cruz para un apriete parejo. Una vez apretada, retiramos los tornillos y empezamos a ponerle grasa a la caja reductora. Yo utilizo una grasa blanca para rulemanes que no es tan pesada como la de rulemanes específicamente y a su vez con la temperatura no se derrite como la grasa de litio común. Montamos la caja reductora dándole unos golpecitos para que se clave bien y usar los tornillos para que queden apretada. Damos un giro para que quede bien y veamos que esté todo calzado perfectamente. Sacamos los tornillos, colocamos el protector metálico del disco. No se olviden de darle like. Alguna consulta o duda me la hacen llegar por mail o por los comentarios, ningún problema. Suscríbanse al canal, activen la campanita, así cualquier notificación ya les llega. Y bueno, seguimos. Colocamos las arandelas y el tornillo de sujeción de disco, luego montamos los carbones y por último la tapa protectora. Solamente nos queda probar el equipo. Nos vemos la próxima. Chau chau.